Look how mi friend. Look how mi friend have fi breakfast. Big foot. I'm here inside now. Big foot. Oh, is it? Ali Royal. From Ali, I must see three Ali a do mi hair, yuh know? Sometimes I can't even find Ali. Ali turn professional, my love. And she, Ali, yuh nah come mek yuh baby hair dem fi mi. Mek it look like mi have edges. Jesus Christ. I stress mi about this, yuh know. Yvette seh she want two baby hair too. Ah, what the fuck? For a nice clean pubic. What? Huh? You're not gonna get the baby hair. Yeah, man, mi married. Like mi auntie seh when she a young gyal, yuh know, one bwoy a go a high school. And she seh true she nuh go high school, him waan trick her, nuh hear mi now. Dolores, can you come and let's go have some intercourse? Oh, what the? So she a seh, intercourse. So she seh, mi think bout it. And when she go ask somebody, somebody seh, a fuck di bwoy waan fuck. Mi seh, when auntie see man seh, pussy. Mek mi tell yuh something, nuh ramp wid mi, yuh know. Mi know what intercourse mean. Ali, yuh nah come give mi baby hair. Mi no matter how mi look, yuh know. How yuh look? A 56 year now, mi look so. Mi ask yuh a question. And mi still have to look so. How yuh look? If I be like a frog. Yuh look young and old. The blood clot. Do we leave the lady alone? Hey, unu look pon yuhself. Unu look pon yuhself. Unu look pon yuhself. Tell mi what unu see. No, dem Rasta. Bumboclaat. And I see the love in me. Yeah. Look and see weh yuh bloodclaat see now. Yuh can't see nothing. Yeah, look at her. Yeah, yuh look now. In front of him. You fuck yourself, yourself, pussy. You put yourself inside for the fire line there. No, you put yourself for the fire there. You put, hold on, she got the first last. How do I know? Him find it? No. Him nuh get time for grab it. Him cut out that. Yeah. Yvette stay good. I see Yvette this morning. Yo, dog, yuh can run quick though. She stay good fi true. Nah, yo. Huh? What? Right there. Yeah? And then crack yuh balls dem. When a bwoy feel like him bad round here, kick weh foot now. And step inna him face. And if it reach the destination, and mi have to Him nuh see weh yuh get in yuh hand yet. Sit down inna a bloodclaat bwoy face when mi and him a fight, a so it go. Yuh see this? Ching, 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 ching. Yuh see mi draw, yuh see mi draw this? And then mi shove it inna so and bring it on and go so. Yo, yuh saw out all the man ankle. Yuh see that weapon? Yuh see that? It's so fun. Watch yuh blood, watch yuh now. I see where the grip put in already, already. And him run. When mi a run come feet already, she a run come inna feet, and mi seh, think it's fresh, the girl wanna show the cup going and out, go sit down inna her face and beat her. So that time inna there, so this stripper there, so dem seh pussy sweet, and mi seh she nearly dead. Yeah. And my one. I tumble down, and nearly tumble down the thing dem a while ago. Everything drop and go quick and fast. Hey, machine every bag. Yo, go home. Go home, man. When yuh go in, yo, come out back here. That mi a tell yuh, when yuh see yuh come out back here, so yuh see something. Hey, no, she seh mash up on my side. Yeah, man. Mi seh mash up that 20 feet, yuh know. Him and Dewey have one a England weh dem war over every day. Wait, then, him have a machete a England. Yeah, oh, yeah. And Jim always, yuh know that, man. Mi tell Cutlass a blood side, yuh know that. What? I want yuh know when yuh get machete here and yuh come in like that, yeah, yuh have a mountain. See mi, I live in mi and two different things. Yeah. People dem a know yuh. I know yuh love bloodclaat. Yeah, true. If yuh know him inna real life, fi true. Fucking rampy, rampy man. Yvette. Yo, nuh ready? Yeah. We deh inna cutlass business right now. We nuh ready yet. Cutlass is ready. Yuh come fi beat mi now, man. I'm a grateful. Yeah, pass mi. Tek up my cutlass. Your weapon. Right. Watch out, one pussy too, yuh know. What? Mi put it deh. But why? But when mi look, mi see everything drop a ground. Mi a seh, so wah dem a shake deh? Out of every Because I know when people pass a U-turn, I know everything's going. Queen team, mi seh. Queen. Yeah. Team Queenie. Team Queenie. Team Lady Gangster. Team Lady Gangster. Hold on, hold on. Come chop yuh up in here. Hey. Yeah, Yvette. Hey, Yvette, I'm gonna let this Yvette play, yuh know that. Dog, yuh see just how yuh scatter? Yuh see yuh scatter like wild dog. Yuh just let loose Yvette, yuh scatter out the Portmore. Get a big stone. Well, seh yuh can't come a Jamaica. A my place, yuh know. Yeah. A mi care come in. When do we run? Tell mi now, see mi is off the man. Man, come quick, though. Him fast like a bullet. Ah. You want to laugh off of me? You want to laugh off of me? But I laugh off you, but I laugh after the situation. Yeah, laugh off. She's so happy in the situation. But do we bright do a boy my run fi your own a weapon? Yeah. And the wickedness here, mi move the weapon. Alright, yuh see the one deh a England every day. Mash nuh know weh it deh, no. Mash hide it till Mash hide it from himself. No, that. Him want chat do it and tell mi seh a do it, do it inna ear, mi Jay. The pickney dem don't trouble it. And I know my lady don't trouble it. And it's so funny. Mi seh, Mash, don't call my husband name. Him, I didn't call your husband name. Mi seh, it's do yuh want seh hide the cutlass. I went to phone Jerry as well for it. Him phone. Who hide it? Don't, are you hide it then do it? Yeah, yeah. Mi nuh hide it. Mi something going on with it. No, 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 no. Because I asked Jerry, Jerry says no. Him have no reason. I says, all right. And Mash, Mash, are you hide the machete for yourself? Mi nuh know no. Mi have time fi go hide machete? And then hide seh mi hide it. Mi nuh seh hide it, hide it. Hide it and hide it from myself. Mi seh the way mi laugh a while ago, mi pussy pluck out the blood clot. Ever laugh and your pussy pluck out? Ever laugh and your cocky stiff? Mi seh mi pussy pluck out. Mi seh mi see do ya run come here. Mi seh, weh yuh do? Yuh know, Jerry chuck all the food and cut. If I say, what? Fine. Where you coming from? Cause guess what? Him know seh it deh deh, but him nuh know which spot. So that, even quick. Even have it to the back. If you don't know the exact spot. She get it, man. Yeah, go in, Ali. Don't take your money till you come back. Move now. Be a while. Johnny with this, you know. 600 ML wide. 100 different one. Go on. Hey, a big one, go on, you know that. Talking to who? Ali, how are you? You know mi from inna bed, yuh know, girl. I know mi nuh just go after. Baby, they know people when them in. Move now. She know mi from she inna bed. Excuse, you hear that? Have manners. See cutlass deh, Ali. No, weh Jessica deh? Wait till when Jessica see it. Do it, man, you get a gang bang, a girl bang, man. Come on, this man. Yeah, yeah. What? No. You let loose that for you quick and fast. Say anything you want to do. You bet? Brother, mi nuh afraid of no man, a woman mi scared of, so you better be careful when you let loose Yvette or gangster for you. You jump out of, you fly out to England. You fly back England quick and fast. Yvette, make sure the cutlass sharp, man. Oil up nice, yeah? Oil up nice. Dem dog a well grease down here. Yeah, yeah, if dem a dog, you just gotta buy some beef and give dem and they will You want to do it, only answer? Mi know yuh imagine seh yuh and do it just all. Mash seh him happy him come. No, di way him go fi it fast like a fi him one, Yvette. And dat sweet. No, yuh know di wickedest thing dat I notice. Man know lef weh di gun deh, deh. Like a, if it takes. No, him like a him live in and a him put it. Mi haffi seh di bloodclaat. Yeah, man, done know yuh machine deh. Give me a large. Listen, do it. Do it, don't, do it, do it, don't. Do it, stop. Do it, run. Remember, mi deh pon yuh side always, yuh know. Always. Hey, that was always deh pon yuh side. No, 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 no. Shut up. Shut up. Don't do that. No, how yuh a tell don't do that? Yuh think yuh pickney this yuh a talk to? Ask him back if him think yuh a him pickney, Mash. Tell him back, shut up, Mash. Yuh see? He got it done with me, got an event now. Mi nuh even get time fi this, man. But I like see him fight, man. Yeah. Mi tell man seh, yo, mi tell yuh pull over di car now, man. Yo, if I pull over di car. Yuh nuh be sure. Mash, come out deh, come out deh, car, man. Come out deh, bumboclaat. Not out deh car, nuh fi come out. Outside, yuh fi go now. Hey, come out deh shop. Come out. Yeah. Come out. Come out deh shop. Look at this boy and go fight with him. Hold him here and go fight with this. Yeah, the person they see in the fight with that. Who is that I see? Machete. Yeah, fuck you, see. Bumboclaat! Patty, Patty, I taste this patty. Walk on and sell. Pizza delivery, home delivery, shop delivery, patty, patty. Come. Yeah, patty. Blood problem all angle. One man a suck a woman pussy and him fall sick, drop down inna her hole. What the fuck? Yeah. Did you hear what I just saw doing? Yeah, money. That him a shove up him tongue inna her and the fall sick, him shove off in there. And all him get up a look fit and a cuss and a do money. And dem a shut the whole place and she can't find it. Yeah. After 5 year, and she go a doctor. And dem open her, look inna her, and she seh something deh deh want teeth. One fall sick, yeah. Hello? I know mi something to you. Mi always sweat from a likkle bit a something I see. Yeah, push mi off. Go on, man. Go sit down deh, man. Mind mi tattoo. Remember, mi have a new tattoo. Ooh. They fighting over me. Oh, all right, the turn up. You a fight to touch it. Yeah, the turn up touch it. Yes, are you done fight now? All right, man. Are you done now? Are you done? Are you done? Are you done? Are you done? Fight against me. I nuh come and see the real love, it just bomb me, so mi seh, yeah, bomb me, so. You say really hurt or something? Yeah. What do you do? Same thing, never be. Mash, yuh do the right thing. How this? One patty, man. Patty, man. How this the great patty, man? Yeah. Spoil up the man trend.